Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Makibagayan ti katugangan, tapno na urnos ti pagtaengan. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Oh, anya ter aramidem dita. Kutkutwak ni Brownie. Nagadungamin titimol na. Agsukat kan. Tama pantalaan ni Mami. Si kalaangan. Ne, agtal na ka man, Brownie. Takot-kutuan ka. Ingka nagsukat, Susan. Si kalaangan kunakmat. Ada paggasolina. Awan nga rod. Idanon mo na, iji balay damanang mo. Dumawat kan tulaangan kaninanang mo iti paggasolina. May mayat ko man umay ka. Nagadunto man na sa unimanang mo. Bagsika at amanang mo, siyak ngay, naikamkamang aklaan. Mami, naisagana kong tibadong. Ay, papanahon nakmanan dito'y balayaw. Ay, nauma kayo ka din kanyak. Saan akas ta, mami? Namin ano ngamin ang nag-text ni Frederick. Mailiw kanumat kada kayo. Ay, nagrigat nga ron ti agakar-akar iti balay. Oh, isunday ta. Agsagana kayon, mami. Mami! Mami! Adda kami dito. O niya, agawitan Mami. Kuha. Frederick, umay ka. Aday bagak. Anya day tamanang. Ano sa inyo ni mami, Nasurok a 17an. Medyo adda pa nagkabaw na. Day talaga yan. Pakanin nyo iti husto, Di yu bisbisinan. Uwan ka di. Tanag yun na ya. Di yu liplipatan apatumaran iti maintenance na, ha? Taning, adda high blood kan diabetes na. Adda pa'y matkit di agas na. Ngam inton maibos, gumatang kayon to na. Manang. Kasano nga minan nga irwar ti pensyon na? EJATM. Mabiit na ang. Itad ko kan ka, pin number na. Adatan dito'y balayaw. Uwan Mami. Kita anday tapagnama. Abay ngay. Adamot abot-abot na ito'y balayaw. Imburnal day ta. Ay kasanaw nga da imbornal dito'y wanag ti balayaw. Mami. Dito'y kayo pailang ha. Dito'y tisilidyo. Dito'y tisilid ka. Uwan. Ano saan nyo pailang? Linisak to, into na da oras ko. Ayaw na yan. Nagpudot dito'y. Nagbasit mo't tanda ito'y silid ko. Istak rooming amin da ito'y idi. Paturugan nak dito'y stakrom. Ay, ijay balay damanang mo nga Eva. Dear kon, ti silid ko. Umakar kayon to, inton malpas ti ipapaaramid mi, ijay may kadwa akad saaran. Dito'y kayo pailang. May mayat to ti silid mo ijay nga to. Nalawlawa ken at aircon na. Ati una ajay silid mo ijay balay damanang Eva. Anya ka matan. Kut-kutwam manan ni Brownie. Anya ko mangarod nga iti aramida. Agluto ka na. Saan na mabali na mabisinan ni Mami? Awan ti mailuto. Awan ti asukar. Awan ti kape. Kan imay da tayo pinutdan iti kuryente. Anya? Hay, awan amin, Frederick. Ay. Iso amas daawak no apay akayat mo nga agyan dito ni mamim. Amok mo't anaruam iti narangay apa nagbiag. Danag mon aya bakit? San ka agkatawa? Amok ana istrikto ni mamim, ta teacher may day. Naungat at talaga day jay. Ni Mami ti makaammo amin kadagita ababayadan. Ha? Daytoy oh. ATM? Iso nga isardeng mo day tapanang kutkutom kini Brownie. Papananta. Intag shopping. Di mo ibusan day ta ice cream. Mga anak pa'y di tayo madamdama. Napuno pa'y lang tangiwat mo. Tilmunam pa'y day takan kanam sa kagsao. Ibusan mo't nga minday tamakan. Di mo ibusan day takik Iba't siyam dagiti umping. Ita akla makaraman ti kastoy. Ay, ni mami mga gayam. Aywan gayam. Dandanik na lipatan. Inakman kitain. Ang mga nakariingay. Ay, nagbara
Anan ay ati panawan. Puduta na ka talaga dito'y nangipanan kanyak ni Frederick asilid ko. Kasano ay amalukat antoy daw na. Frederick, anak ko! Frederick! Mami, nakariing kayo gaya man. Wan, sa anak mo ta makaturog. Ay, kunak no nakaturog kayo. Ay, puduta nak dito'y asilid. Sige, yalaan kayo iti electric fan nyo. Nagpudot at alaga. Aircon, ti ka sa pulak. Aircon? Ijay balay damanang mo. Aircon, ti silid ko ijay. At dapay bukod ko at telebisyon. At dapay ref ko. Aya? Ay, agawid aklangan na dyan balay ni manang mo. Ay, mami, Ay. saan kayo agaw-awi di jay? Dito'y kayo nga agyan. Ay, unangam. Anyamat tanday to'y silid ko. Kasla silid tipas. Mala, bayan nyo. Linisak. Di kayo madanagan. Nagatang mi amin na nakasapulan dito'y kusina. Jay laangan burner ti sanpay ang nagatang. Susan, saan na kayat ni mami ti basit asilid? Kat, sa dinoy nga ron ti pagyanan na. Dayjay mo't lang ti available asilid. Susan, dagito'y groceries kat magatang taamin da kita. Uray jay burner. Una, nuadda dito'y ni mami. Kat, Isupay lang ti maturog iti silid ta. anya, unay kamot taon. Ay, isan mo't ang mabalin Kayat mo nga ultimo buggoong kat saan ta magatang. Pagturugan tangay nga rod. Ijay salas. Dagiti ngay ubeng. Di jay salas. Anusan tayo pa'y lang ti agaplag. Anya! Ngamot ton, traprabi ita yung agak-akaritig kami. Anus laeng, Susan. Anya pa'y. Anya pa'y ti kasapulan ni mamin. Aircon. Kunakon ko, talaga ang nakaarte ni mamin. Anus lang kunakmat. Diyak to pa'y napadpadasan tinag-aircon. Bayadan da ito'y ATM ti bill tayo iti kuryente. Diyak kaya ti maturog dito'y salas. Agsakit ti bukot ko. Awan ti kutsyon na. Akan anus ka kunakmat. Ay, Agtal na ka man. Mangag na ka ni mami. apay ko manumangag na. Saan na kayat tinatagari? Kayat na tinaulimak. Naanya pa'y nga ruti saan nakayat. Ibagam amin nun. Good morning, ma'am. Mami Gayam. Ay, what is good in the morning? Kasta pa'y laang ti sungbat mo idimistra ka. Aging ga itataritype kan, kasta pa'y laang. Kape, mami. Kaya ti kape? A coffee without sugar, with creamer. Mabit laang, mami. Dyan tinapay ko without sugar. Ay, pangalaan mi nga itikas di at tinapay. Ti breakfast ko, ham, awan asin na. Ha? Frederick! Ti lunch ko, pork sinigang, awan taba na. Ay, Fred! Umay ka man ditoy! Mabit lang, mami, Stop talking. Ayabak pa'y ni Frederick. Taiso ti pangibagaan nyo kadagita. Wait lang. Hello. Mami, kumusta kayo ditan? Mayat mat basit. Ay na, ano sa inyo ti sila Judita, tatalaga abas si Tibalay da Frederick. Agab-abang dalang amin ka. Awan gayam, pakpakanin da kayo mula iti hustaw. Awan ibagak di kayat ko akanan. Tada kadakwa da jay ATM ko. Anya, kayat nyo asawan. Isuda ti mangir-irwar iti pensyon nyo. Bye-bye amon, anak ko. Ay kat ipusendan Ay, basta ipaay dalagit di amin akayat ko. No problem kanyak, anak ko. Sa bagay. Di ka madanagan, anak ko. Taas asikas wandak mo tanayim bahag. Nabaam, dagito'y bado. Wan, mami. Jak kayat nga i-washing mo dagita. Galgalam. Wan, mami. Jak kayat na paglalao kam ti panaglabam.
Wan, mami. Amok. Kan, jay meriendak. Naskan na may saganam before 10 a.m. Kasanungay no, limampas iti 10 a.m., mami. No. 5 minutes before 10, naskan na nakasaganan. Anya? Tikayat ko ang merienda. Kasabake kan pansit kanton. Aglabaak pa nga rod, mami. I know. Agtrabaho kan, Susan. Tani, past 9 a.m. Parpartakak, mami. Before 10 a.m., addan dita sangwanan di meriendayo. Hello, bakit? Frederick, agawid kan. Itamot laang. Madamapay lang ti trabaho, pagawidan na kon. Apay aya, Ay, nabanbanuga kung nagtrabaho diti balay. anya? Aglabalaang mo ti aramidam dita. Anya aglaba? Tila paparamid ni mamim. Awanon ti oras ko wag-text kan makichat ka lagi ti gagayam ko. Diyak pa yun masangot ang digos. Isumot lagayam nga agat sukakan. Isublimo ni mamim. Ay, nabakit. Ano sam ka di? Kastala ti biyag. Amok, iso ti mang bibiyag ka na tayo. No awan jay ATM na. Mabisinan tayo. Wanang ang nagregat nga si kaswan ni mamim. Ay na, anusam kunakmet. Kastala ti biyag. Kumusta ni Mami J. Balay da Frederick? Mayat ka numal. Ay, nasaya at ano kasta? Agkat katawa nga rod amang istorya kanyak. Nga ado ka no ti trabaho asaan nga amo, di manugang na. Aya, Isursuro na ka no. Kasanumat ngamin ni Susan, di na pa'y tulungan ni Frederick. Angam itataadan ni Mami Ijay Balayda. Anusan asursuruan ni Mami kadagiti trabaho adi na amaw. Susan! Apay, mami. Numay ka ditoy. Yes, ma'am. Ay, mami gayam. Kita dahito linabaam. Sana na'y katirugit na. Ha? Saan aya? Kita nay, dahi tatirugit na. Mancha dayta, mami. Ay ulitam alabaan. Ay, inton maminsanan, Itan. As in, itan? Wan. Anya itaya. Sa badunsa. Awan. Domingo inton bigat. Usarak ang makimi sa dayta. Isuanas ka nalabaam itan. Anya? Kan galgalam ana imbag. Ay, sayang ti sabaon. Laglagi pam No pakibagayam ti katugangam. Naurnos to ti pagtaengan. Ha? Ante, adda ka gamit ti balay da in San Frederick? Awan. Umunag ka. Hanapan na na grocery. Imbag man na maanusan niyo tagyan diti balay da insan ko? Ay, katwa na. Mala, agtugaw ka. Maanusak anak kumat ida. Ante, mabalin nga agsyat kami ko ni insan. Ita? No, sumangkod na to na. Ay, sana mabalain. Ah? Kayat nga ginom ni Frederick. Ante, mat. Ay, talaga nga istrikto Apay nga ide, kat agsyat kami mo dito balay da. Ididay ta. Ha? Agam aging gay ti adak dito'y balayda. Saan ang mabalain nga ginom kayo iti arak? Aginggat ka anong agyan kayo dito, ante? Aging ga iti igam da jay ATM card ko. Adda ka may, Mami. Ay, nasayaat mo, tay may binisita, anak ko. May kayo matgayam. Kunak na itulod ko ni Mami J. Balay manang. Nay, apay ko mga ayawid nak nga, Frederick. Aday bagak ayawid nak. Ha? Kunak no kayat yun ti agawid J. Balay da manang. Oh, no. I don't like. Kaya't kau dito balayaw, anak ka. Apay, nauma kayon kanyak, Frederick. Saan? No kasta. Dito'y kayon nga agyan, Mami. Forever? Dito'y nan? Ni Mami ati pagdamagan tayo. Anya Mami. Forever ka nun nga agyan ka dito'y.
Ay katuhan Ha? aging ga iti agkabawa ko. Dito yakon. Apil taman nga ron, mamay. Ape! Ditan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako nana, pakibagayan, ti katugangan, tapno na urnos to, ti pagtaengan, tampok dito'y programa tayo, Kastala ti Biag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti mat direksyon ni Teresa Calay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo PMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay.